Governu sei lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun Sentru Internasionál Konvensoens Dili iha loron 20 fulan Maiu ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, iha selebrasaun tinan 24 restaurasaun independénsia Timor-Leste nian, iha loron 20 fulan Maiu tinan ne'e, governu sei lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun projetu Sentru Internasionál Konvensoens Dili iha zona Portu Tuan. Xefe Governu hatutan, Sentru Internasionál Konvensoens Dili nu'udar parte ida husi preparasaun governu nian atu lidera Simeira ASEAN iha tinan 2029, no mós Simeira Xefe Estadu no Xefe Governu sira-nian, nune'e mós prepara ba eventu sira ho dimensaun boot seluk. Horiseik aprova tiha nia arkitetura ne'e. Agora, Vise-Primeiru-Ministru ho Finansas sei ko'alia, diskute ho kompañia atu haree took kustus ne'e oinsá, selu oinsá, buat sira-ne'e hotu, i sira, iha fulan ida nia laran, sira sei prepara buat sira-ne'e hotu, tanba 20 de maio agora, 24 anos de ukun-an, sei halo lansamentu iha ne'ebá, dehan katak hahú ne'e sira atu servisu ona. I kompañia promete antes de 20 de maio de 2028, prontu ona. Iha tan dezeñu sira seluk, iha akuáriu, akuáriu ne'ebé tama to'o tasi ne'ebá para joven sira bá haree, hodi sente, hodi mós muda tiha sira-nia karáter ida be soe sasán arbiru, soe plástiku arbiru, ko'alia iha sira-nia bairru sira ne'ebá ne'e, inan-aman soe arbiru, sira mós bá ajuda, tanba sira rasik haree ita-nia beleza iha tasi okos, buat sira-ne'e hotu. Ho tan, buat ida be imi bele bá, la bá la mai ne'e, ne'e buat oioin, buat oioin, oin ha'u informa ba prezidente. Projetu konstrusaun Sentru Internasionál Konvensoens Dili ne'e sei sai hanesan marka arkitetóniku no símbolu transformasaun nasionál, liuliu iha kontestu integrasaun ba ASEAN. Edifísiu prinsipál ba Sentru Internasionál Konvensoens ne'e kompleta ho sala konferénsia, auditóriu no pavilaun espozisaun nian, nune'e mós área komplementár lazer no turizmu nian, inklui paseiu ida hodi la'o iha kais nia sorin, akuáriu ida no sentru entretenimentu no komérsiu ida. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.